على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Telefona xwe deyne nêzî xwe ez olam û bira sabît be ji min re dengê te xweş derê. Deng çima nayê? Dengê tê. Nem bisekine. Dengê xwe zêde neke dengê te tê me. He? Dengê xwe zêde neke. Pê neleyze bi dengî wî neleyze. Dengî tamam e. Tamam mı? Tamam. Tamam e deyne deyne cîkî bira nêzî te be û dewam bike hadi. Dersa me şerha Minhacê Mehellî behsa piştî heddê qesrê şûnda nabêna zilam û pîrekê de ku ebediyên ji hevdu biqetin liankî heye îca ew lian li hevdu lanetê bîne yanî zilam li pîrekê lanetê bîne pîrek jî ev ê xedaba Xwedê li te be ewha di behsa wî ya fî keyfiyetîl lian wel aslu fî dalike eslê mesela ku zilam û pîrek hevdu îttîham bikin bi vî şekilî û lanetê li hevdu bînin esl di viya de qewlullahi subhanehu we teala gotina Xweda wellezîne ewan zilamê esas vê ayeta di heqê yekî de nazil bûye. Pêxember dibê şahid ew jî dibê ya Resûlallah yanî meriv yekî ser pîreka xwe de bibîne here şahida ji ku derê bîne yê di heqê wî de vê ayetê nazil dibe. Wellezîne yermûne ezwacehum ê ku remya pîrekê xwe dikin yanî ku wê wan îttîham dikin bê zinyayê welem yekun lehum şuhedaû îlla enfusuhum û ji wan re jî ji xeyrî nefsa wan pê ve kesî ku şadeyê bide ku vê fi'lê bi hevdu re kirine tune ye. Wê gavê feşehadetu ehedîhîm şehada yekî ji wan a erba'u şehadatîn çar şadeyî ye billahî erba'u şehadatîn billahî û ayetê dawiya wî çi tê? Erba'u şehadatîn billahî innehu lemîne sadiqîn mesela. Şadeya bi Xwedê ku ew mêr tiştê ku ez dibêjim di heqê pîreka xwe de ez rast im, pîrek jî ez bêjekî ku ew jin tiştê ku di zilamê min ji min re gotiye di heqê min de derewcî. Mene. Ku derewcî nîn be xedaba Xwedê li wê jî. Mene. El-li'anu li'an qewluhu gotina mêrik ey zewcî gotina zilam. Bide çi erba'a merratîn çar şara eşhedû bîllah ez şadeyî bi Xwedê didim înnî lemîne sadiqîn. Înnî pir tehlîke kelîmekî ye yanî herfa te ewkê herfa tekîdî û bi demîr îsmê wê lama li ser ew ê li ser cewab xeberê înnî û mîna sadiqîn eyflamê li serê jî eyflamê mewsûlê mana ellezî di vê tekîrî de şadeyî din bi Xwedê ku ew mêr ji rasta ye fîma remeytu bîhî li wî mayê ku min avêtiye wî mayî hazîhî a avê jinika ew mayê ku min pê îttîham kiriye ku çi ye mîne dinya ji zinayê yanî hazîhî kîjan ey zewcetehu eger ku yanî meqsed jê ji hazîhî pîreka wî ye în kanet hadîreten ku hadir be hazîhî ey xulanmiş avê ye. Fe în gabet eger ku jinik ne hazir be sembaha ey bê navê wê Turkan e, Turkana qîza filan ke. We refe'a nesebaha ew ê neseba wê bêje bîma yumeyîduha bû mayê ku wê diqetîne an xeyrîha ew bê Turkana qîza Tatarxan. Ev ê eva bêje pênc cara çar cara biyayî eşhedû bîllahî ewayê bêje. Û wel xamîsetû a pênca îca êviya bibêje. Çar cara ku viya got bi şûnda wel xamîsetû a pêncayê bêje en le'netullahi aleyhi în kâne minel kâzibîn. En yanî enhu şe'n hal muheqeq kî laneta Xweda li wî mêrî be eger ku ez derewa bikim fîma remaha bihî mîne zina. Dûmayê ku min vê jinikê îttîham kiriye bi jinyayê ku ez derewa bikim laneta Xwedê li wî mêrî be ê bêje. We yuşîru ew îşaret bike îleyha bi bal jinikê we fil hudûrî. Eger jinik hazir be avê jinikayê bibêje, we yumeyîzuha fîl xeybetî ku jinik ne hazir be ew bê Tirkana qîza Moxolîstan. Kema fîl kelîmetîl erbeî wan kelîmê berê ku derbas bû. We yetî bedela damarîl xeybetî ew bîne di dewsa demîrê xeybetê de bi damarî tekellumî bi demîrê mutekellimê ew bîne feyeqûlu ew bibêje mêrik, Lanetullahi aleyye în kuntu minel kazibîn. Laneta Xwedê li wî mêrî be eger ew mêr ji dara wî cihê. Belê. Ve în kane. Belê zon kerem kî. Ve în kane weledun yenfîhî zekerehu fîl kelîmatil xemsî. Eger di navbeyna mêrik û jinikê de sebîkî hebe, Û dixwaze ku wî sebî jî nefiya wî sebî neseba wî ji xwe bike, zeker û wêzika wî sebî jî bike fîl kelîmatil xemsî di her pênca di eşhedû de jî ew ê çar cara di şadeyiyê de jî û cara pênca di lanetê de jî ew ê bije ku evî sebîya nêka ne ji min e. Liyentefî anû ji bo ku sebî jê nefî bibe artiq kes nevê sebiyê filan kes. Feqale ew ê bêje. We innel weledellezî weledethu ew sebiyê ku a avê jinikê wê aniye, ew hadel weled ya a avî zarokî, în kane hadiren ku sebiyê hadir be, ew bê mîn zina leyse minnî. Ji zinyayê ne ji min e. Men. Welew îqtesere ala qewlihî mîn zinan Ku bê ji zinyayê ne ji min e, bi mîr nevê bê mîn zinane ji zinyayê nevê ne ji min e, kafî nake. Fil întîfai indel ekserîne. Cem pirê ulema di hema mîne zînya ku nevê leyse mînnî ev mîne zîna bi tenê kafî nake. Di cem pirê ji ulema. Mele. Çima li îhtîmalî en ye'teqîde îhtîqad bike mêrik ku ennel wet'e bi şubhetîn Zina îtîqad bike ku weta bi şibhe jî zinya ye, di vê dûrimê de Ev sebî ji wî ye. Ew ke wê gavê gere bêje leyse mînî jî bibêje ji bo ku weta bi şibhe mesele ji ortê rabe. Yanî dibe ku sebî ji weta bi şibhê ji wî be û ew zinya dihesibîne elhal sebî ji wî ye. Belê. Halbûkî neseba wî sabit e. Belê belê. Û ji xwediyê xwe ye feqet bi şibhe ye. Belê. Ve sehehel Bexewiyyu ennehu yekfî ku bêje mîne mîn zinen bibêje kafî ye hemle li lefzî zina ala heqîqetî yanî ku heqîqeta zinê ew e çi ku şibhe mibhe tê tune. Mene. Ve cezeme bi tesîhî bi tesîha qewlê tesîha Bexewî fî şerhî segîr ve eslî rewdetî ew kiriye. Yanî gotiye ku rast e weka Bexewî ye. Sehîh e. Mene. Welew îqtesere ala qewlîhî li ser gotina xwe leyse mînnî nevê mîn zina nama bêje çûna mîn zina bê leyse mînnî. Wî tenê bêje lem yekfî ala sahîh. Çima? Lîhtîmalî en yurîde ennehu evî sebî la yeşbehu xelqen ve xulqen. Yanî exlaqen veya tîp olarak benzerê wî mêrî nîne. Mele. Yanî kelîma leyse mînî ne li ser heqîqeta xwe ye. Yanî li ser lafzê yanî li ser heqîqeta xwe nîne. Yanî mana mecazî jê girtiye. Belê. Erê bisayî. Mele. Welew eğfele zikrel weledî fî ba'dil kelîmatî Zikra weledê nebêje di hingî kelîmata de, îhtace li nefîhî îlâ îadetî li'anî. Ku ji bo ku wî sebî ji xwe nefî bike gere li'ana xwe tekrar bike. Ji ber ku Li'ana xwe ji nû ve bike. Sebiyê di navê de negotiye belê. Wela tehtacul mer'etu îlâ îadetî li'anîha bi bal îada li'anê ve pîrek îhtiyaca wê tune. Çimkî Pîrek sadece mêrik derewa dike dibêje. Dawa ku sebî ne ji mêrik e wê dawê nikare îsbat bike. Nake kî dawê dawê îsbata wî çiya çalışmış nabe sadece wê derewa dike. We teqûlû îlâ îadetî li'anî we qîle tehtacû. Kilekî gotiye na wala gere ew jî wexta ku nefiya weledê hebe negotibe. Ew jî bêje ku efendim vî weledê hanekayê ku çêbûye ji min û wî ye. Mane. Ve teqûlu hiye, jinik jê bêje erbaa mirarîn, çar cara, ey bibêje eşhedû bîllah, ez şadehî bi Xweda didim ku înnehu leminel kazibîn, ew mêrê min tiştê ku di heqê min de dibêje ku te fahîşetiyê kiriye û ev sebiyanê ka ne ji min e ji jinya ye, mêrê min derewa dike, fîma ramanî bihî tiştê ku dabêje min mîne zinya ji jinyayê zilamê min derewa dike. Ve teqûlu hiye erbaa meratin ve teqûlu ew ê bibêje wel xamîsetu ew ê ji cara pênca de jî ê bije enne ğedaballahi aleyha ğedaba Xwedê li wê jinê be în kane mine's-sadiqîne fîhî ku vî mêrê min di vê qesfa anêka da ku davêje min eger ku ji rasta ye xezaba Xwedê li wê jinê be. Ve tuşîru îleyhî ew ê bêje în kane mine's-sadiqîne nabêje în kane hâzâ. Pêşhatê balê bike fil hudûrî, eger ku mêrik hazir be, eger ku mêrik ne hazir be, we tumeyyizuhu ew bê Tirkiyê lawê lawê Qitmîr ew ê ew bike temîz bike fil xeybetî ku mêrik ne hazir be. Kema fî canibîha wekî terefê jinikê de ku mêrik hazir be îşaret, yanî jinik hazir be îşaret ku ne hazir be Bi navê wê bi tiştê ku ê pê jê bê qetan. Fil kelimatil xems. We te'tî fil xamîsetî ew ê jinik cara pênca da bi demîrî tekellumî bi demîra tekellumê ê bibêje feteqûlû ğedabullahî aleyye xedaba Xwedê li wê jinê be eger ku mêrê wê jinê tiştê ku di heqê min de dibêje a vî mêrkê hanêka ku Ğedabullahi aleyye în kâne mine's-sâdiqîne fîhî. Eh. Efendim? Ğedabullahi aleyye în kâne mine's-sâdiqîne fîhî. E tabî tabî în kâne minel-kâzibîn ku ew mêranê ka divê tiştê ku îttîham kiriye di darawa ku rast e. Rast dibêje. Mene. Îlâ axirî. Mene. Wela tehtacu jinik îlâ zikril weledî ku weled ji min e ji min û wî ye îcan nake. Çima? Li'enne li'anaha li'ana jinikê La yu'ethiru fîhî tesîr weledê daka nake. We qîle tezkuruhu qîlekî ji gote ew ê jinik jî zikra weledê bike, feteqûle ê bêje jinik, Wa hazel weledu weleduhu ev sebiyê ku dibê ne ê ji min e, efendim ev sebî ji wî ye, çima liyestewiyel li'ananî çima ew ê zikir bike ji bo ku her du lanet Bin weke. Madem ku mêrî gotiye ev sebî ne ji min e, ew ê bi lanet li min be ku ev sebî ji min e, ew ê jinik jî bêje xedaba Xwedê li min e ku ev sebî ne ji yê. Tamam. Tenbîhun, Di vir de jî hişyarîkirin kî heye, teqeddeme fîma îza etet bî weledîn. Jinik sebîkî anî, derbas bû vê meselê. Ulime ennehu leyse etet bi weledin elime ennehu leyse min. Jinik sebîkî anî û mêr dizane ev sebî ne jê ye. Wê gavê îza etet bi weledin elime ennehu leyse minhu ennehu mêrik la yexzî wiha Qesfa jinikê nake îza îhtemele kewnul weledî min wetî şubhetîn. Mene. Oldu? Mene. Wexta ku îhtîmala ku belkî ev ya weta şubhe ye, yanî wekî ku do min meseleyê got carka divê teqîq tekrar nekim, a eger ku tiştekî wisa îhtîmalekî wisa hebe, îşte nikare bêje qesfa jinikê bikeve vê weled yanî ka dinyayê evê jinikê zinyayê ke. Men. Ve hîneizin yeqûlu fil li'ani li nefî ji bo nefya sebî re bêje kema qalehul Mawerdî eşhedû billah innehu innî mine's-sadiqîne Innî lemîne's-sadiqîne. Ez wa rastame fîma remeytuha dûmayê ku min remiya vê jinikê kiriye bihî bi wî mayî ku çi min îsabetî xeyrî leha ala firaşî ku yanî evî mêrkî ev jinika hanê ka Xeyrê min pê re temasê kiriye li ser yataxa min ama bi heramî pê re kiriye, bi şubhe pê re kiriye, tabî we enne hadel welede evî weledî mîn tilkel îsabetî ji wê îsabê ye, ma huwe mînnî ne ji min e. Îla axiril kelîme. Belê. Heta çar cara bi ya wî bîje cara pêncê jê wî lanet. Belê. Îlâ axirî kelîmatil li'an. Ve lâ tulâ'inul mer'etu lanetê nayne. Çima? Îz lâ îz lâ hedde aleyha bihâzel li'an. Vê laneta nêka mêrik nabê tu zînyayê kiriye. Ê piştî ku nevê te zînyayê kiriye jinik jî çi nake mêrik jî Hed hed ji jinikê re lazim nake. Hed hedê jinikê îcab nake. Heta yesqute saqit bibe hed bi li'aniha bi laneta jinikê ji mêrik jinikê saqit bibe gerek nake. Mene. Welem yedkurî şeyxan Şeyxan zikir nekiriye ma qalehû. Mawerdî. Ew maye ku ma qalehû ew tiştê ku wî gotiye. Mawerdî gotiye Mawerdî. Ew kî bû viya? Mawerdî. Apo Mawerdî. Belê. Mawerdî. Ez ona yanî ev ana vî tiştê ku dibêje ev ya zemanê wan re geçerlî bê. Ji zemanê me re ana deneya testî heye. Yek ku di sebiyê xwe de di şubhê de be ew ê here deneya testî bike ev ayê beylî bibe. Carkî dilê wî rûnenê wê carka dinê bike, carka din bike wê kesîm bibe ha. Belê. Alo. Ana be wê gavê be dawa ev. Belê zono. Welew beddele. Welew biddile lafzu şehadetin bi halefin ve nehwihi. Eşhedü billah bi ehlîfu billah ve ya uqsimu billah ve nehwî ken qîle ew ha bê gotine mêrik ehlîfu billah ew uqsimu billah îlâ axirîhî ew lafza xedebî bi le'nîn şina ku jinik digo xedeba Xwedê li bê le'neta Xwedê li wê jinê be û eks û mêrik bêje xedeba Xwedê li min be ew zekera qeble temamî şehadetî Newara ya lanet û xedebê zikr bikin mêrik û jinik di berî ku bêjin eşhedû lem yesuhe zalike viya ne sehîh e fîl esah çima ne sehîh e îtba'an li nezmil ayeti sabiqetî ayetê de çawa hatiye em ê bi tabi'î lafzê ayetê. Ku ne ne li gorî ayetê be nabe lî'an. Ve qîle yesuhu zalike sehîh e qîlekî gotiye nezeren îlel me'na çimkî me'na eyn e. Belê. وقيل لا يصح أن يأتي بدل لفظ الغضب بلفظ اللعن شûna jinik şûna الغضبê de lanet bibêje nabe û tê çima لأن الغضب أشد من اللعن بخلاف العكس lanet weka غضبê tesîr jî nîne. Belê. وتشترط الموالاة بين الكلمات الخمس Belê. Nabêna her pênc kelîma de yanî ku pênc cara dibê çar cara Şehadet cara pênca le'net we ya ğedeb e, ew ê van kelîma li pey hev bibêje. Alel asah, feyuessirul feslu tewîlu, fesla dirêj tesîr dike nabe. Mualat beyn kelimat el-xemsî alel asah Ve yuşteratu fîhî ey fîl li'anî emrul qadî bihî, emrê qadî bi le'netê. Belê. Ve yuleqqinu kelimatî, ew ê apê qadî telqîna kelîmatê li'anê bike. Fî canîbeyn hem terefê jinikê de terefê mêrikê. Vê winê ewa bêje. Feyeqûlu apê qadî ê bêje, Ya Rebbî qadî ya qadî. Belê zino. Qadî qadî. Kerem ke zino. Qul eşhedû bîllah îlâ axirî. Belê. Ê ji mêrik re wisa dibêje, Li'enne li'ane yemînun wel yemînu yemîn jî la yu'teddu biya î'tîbar pê nayê kirinê. Qable îstihlafil qadî, di berî ku qadî teleba sondê bike, hema ew rabe ji berî xwe ve sond bixwe, îtîbar bi sondê nayê kirin. Belê. We în xelebe fîhî, di vê sonda lî'anê de mane şehadetî. Fehiye la tueddî îlla îndehu bi îznîhî. La tuedda, ev şadeyî nayê edakirinê, Nayê cîbicî îlla anîn, belê. îndehu, îlla li cem qadî, bi îznîhî, bi îzna qadî. Belê. Tabî Ez bila wila îslam gerek. Ana îcab nake ji xwe ev ê vê tiştî îcab naka. Ev ev ya ne wextê deneya teslîm goya ana be ana be bêyî viya bêyî viya tesbît dibe. Belê. Ew ya tu wisa dibêjî ya şer'î hukm çi be ew ê ku wê hukmê be meclîs nabe Ez zanam şe Ve en yeteexxere li'anuha an li'anîhî Li'ana jinikê gere miteexxerê ji li'ana mêrik be. Belê. Şertekî dijî ev e. Belê. Çima? Li'enne li'anaha li îsqatil heddillezî wecebe aleyha bi li'ani zewcî. Lîana jinikê ji bo îsqata heddê ku wacib dibe li ser jinikê bi lîana mêrik ku jinikê jî lanet bîne hed ji serê re. Erê. Ê ji ber wî gere ewilî mêrik paşê jinik. Erê. Ve yulaînu exresun ê kerlal bi îşaretîn mufhîmetîn, bi îşaretê ku tê fimkirinê. Belê. Ew kîtabetîn ya bi nivîsandinê. Belê. Kel bey'î wekî çawa firotan bi îşaret da we ya bi kîtabetê ye, ev Mesela jî evê ku lîana wî jî bi evê îşaretê. ku cilla çêdikin, evê ku terzî ne, kerûlal in, bi nivîsandinê veyxud bi îşareta ew miletê ji hev fehm dikin, îşê xwe diqedînin. Belê. Fe in lem yekun zalike, Fe in lem yekun îşaretê lehu zalike. muslime we ya kîtabet tune be, lem yesuhe qesbuhu. Wela li'anu. Qesba wî ne sehîh. Wela xeyruhu. Belê. Wela li'anuhu wela xeyruhuma. Lem yesuhe qesbuhu wela li'anuhu wela xeyruhuma. Çima li te'ezzudil wuqufi ala ma yuriduhu. Ah, belê. Çimkî evî mêrikî çi dixwaze, çi dibêje meriv waqif nabe. Ama evê ku ji zimanê wan fehm dike. Zêde bûm, diçûme cîkî heta cîkî. Zilamkî pîrekî di me ê hevdû min ji xwe re sûrekî bi hev re xeber didan ama dev tune bû ji xwe re bi îşareta bi hev re xeber didan Ew ji hev û ji fehm xwe ji dikin. hev fehm dikirin. Wey wade be di wê cemaeta ku em tê de me teva devê wan ji îşaretên wan nêr me keskî ji ti tiştekî ji wan fehm nekir. Belê belê na na ew ji hev fehm dikin. Belê. He? Ew ji hev fehm dikin. Wala bi xwe me fehm nekir. Belê ziman. Weyesihul li'anu bil ecemiyetî we in arafel arabiyete welew erebî zanibe jî dîsa jî bi ecemî dibe. Belê. Çima? Li'ennel muxlebe fîhî xalib di di vê li'anê de ma'nel yemînî ew şehadetî ya ma'na yemî sondê ye ya ma'na şehadetê ye. Belê. Tamam. We ma. Bil lugatî sewa. Yemîn û şehadet bil lugatî sewa. Yanî bi eyî lugatin kane yesuhu, yesuhu bi eyî lugatin kane. Belê. We turaa tê rîayetkirinê tercûmetü şehadetî wel le'nî wel gadabî tê rîayeta vana ê bê. Belê. We fî men arafel arabiyete wechun ê ku erebî bizanbe wechekî heye ku ennehu la yesuhu li'anuhu bil ecemiyetî. Evet. Çima ne sehîh e? Li'udûlî amma werede bîhî şer'u Û ma'a qudretî aleyhî. Amma werede şer'u bîhî. Ma'a qudretî. Tiştê ku şerîet pê wardibiye ji wî dikeve. Ma'a qudretî aleyhî û qudreta wî li ser ma werede bîhî şer'u heye. Belê. We ale sihetî. Bîha. Em bên sehîh e bi ecemî jî. Bîha. Belê. Em bên bi xeyrê erebî dibe. În ehseneha el qadî eger ku În ehseneha el qadî istuhibbe en yehdirehu erbaeten mimmen yuhsinuha eger ku În ehseneha îbarê we çawa ye lo? Seyda deqekî ez zanim deqekî. He? Alo. Ez zanim. Ha îbare ji me re bixwîne. Ez îbare ji te bixwînim. Ve ale sihhetî bîha în ehseneha în ehseneha el qadî istuhibbe en yehdurehu erbaetun mimmen yuhsinuha. Ve in lem yuhsinha fela budde mimmen yetteliq. Lebê? Ve men arafe el-arabiyete vechun ennehu la yasihhu li'anuhu bil-acemiyeti li'uduli amma werede ve ala sihheti kenin sahihe biha bi ecemî. Erê. In ehseneha el-qadî. Eger qadî. Yani in ehseneha yani in ehsene el-arabiyete ha. Bi erebî in ehsene el-arabiyete. Arabiyete? In ehseneha raci'e bal ecemiyetê ve. Ve ale sihhetî biha bi ecemiyetê ku ji bên en sehîh e. Tamam. In ehseneha. Em dibên sehîh e. Hinka we qîlekî got ne sehîtî qîle ye. Tamam. Ye ve ale sihhetî biha em ê lê binêrin. In ehseneha el qadî eger qadî jî ecemiyetê zanibe. Tamam. Istuhibbe en yehdurehu hadirê vê lêanê bike erbaeten çar hebî mîmen yuhsînuha ê ku xweş bi ecemî zane. Tamam. Ve în lem yuhsînha Tamam. fela bidde mîmen yetercemu ê ku tercüme bike. Tamam. Çêbûye wê. Belê belê zilam xweş. Ve yekfî min canibil meratî ji terefê jinikê de îthnanî, du. Belê. Çima lienne li'anaha li nefî zina. Belê. Ji bo nefiya zinayê sadeya bi zinya nîne ku çar bin. Çar heb îcab nakin belê. Ve fî canibil reculî terîqanî eheduma ala qewlîn enne lîqrare bi zina Ala qewlîn ez nam ala qewley ala qewley nîne. Ya ala qewlî. Yê heye yê yê heye yê. Bi lamê ve yê heye ha. Ala qewlî. Ala qewleye ala qewlîye şî wisa ya. Yanlış da sêde abat ten. Ala qewlî ser qewlekî ku enne liqrare qewlî inne liqrare yesbitu inne liqrare bi zina yesbitu bi isneynî. Ya ew yehtacu ila erbaatî. Ya jî çar heb şahid. Ê ez zonan binê bû dua. Li'ane zewcî qewlun yesbitu bî zina aleyha. Seyda bi sebir nakî tu binê. Ala qewley li ser du qewla ye. Çawa? Innel iqrara bi zina yesbitu bi isneynin ew yehtacu ila erbaatî. Aloma bû du qewla. Eva min tek ayrî ayrî dike danê. Terîqanî divê eheduma ela qewlî inne liqrare bi zina yesbitu bi isneynî ew ya ela qewleynî ya te tesnîye lo. Ela qewley ley ela yani di nusxekî de nusxa min a bilgisayarê ela qewley ye û di nusxa kîtabê de jî ela qewlî ne. Ela çi ye? Ez zonan terîqanî eheduhuma ela qewlîn innel îqrare bizzina yesbutu bi isneynî ew yehtacu îla erbaetîn. Ev ya nusxa kîtabê ye. Îja nusxa dinê eheduhuma ela qewley yek ji wan ji van her du qewla. Evet. Wele a min da wisa nîne qewlî ne dibêje ama qewleynî dibêje ev tesmî olur yani. E tamam em maneke mesele nîne lo. Wele fehmê mesele nîne belê. Dibê ki Belê. ويكفي من جانب المرأة اثنان لأن لعانة لنفي الزنا وفي جانب الرجل طريقان أحدهما على قول على قول إن الإقرار بالزنا يثبت باثنين أو يحتاج إلى أربعة. Yani zina bi diye tespit be ya bi çara. لأن قولك دي بدي لأن لعان الزوج قول يثبت به الزنا عليها كما أن الإقرار بالزنا قول يثبت به الزنا. Deqekî ser. وأصحهما أصح ما هذا القولا القطع بالاكتفاء بالاثنين اكتفاء بالدية. Belê. والأظهر ثبوت الإقرار باثنين إقرار شيء ثابت ببدل. Belê. Sanki falan ويغلظ اللعان لعان تي تغليظ كرني بزمان زمان تي تغليظ كرني يعني daha دبا ağır وهو اف زمان كل لعان بي تي تغليظ كرني بعد عصر الجمعة. Mela Nuh sanki dixwaze tişkî bêje. عشر رجائين. Mela Nuh tu dixwaze tişkî bêjî Mela Nuh. على قولي أو يا sanki هي تفهمي كل جيرت بجا. Ew xerexir ji mîkrofona te diçe Mela Nuh deqekî bisekîne xerexir jê diçe. جامتي أنا أنا شو أصير؟ Bisekîne bisekîne ew o bêj xeber de. بجا على قولي. Xerexir jê te ya xerexir jê te xerexir jê te. والله tamam devam kesin. Ew bike belkî tu qulaqlik xeber dî qulaqlik derxe ew mikrofon ew xera xerexir hera. Allah Mevlana kulaklık hadi sorun morun ki kaçı mesele. Wala xerexir te de. Belê. Ahmet Hacı على قولك اللهم هم جوا إجا شيء وأصح وما قياس كريه صار كده دقة هنا. Ew qewleye. Qewley niye awe. Qewleye. Mene. Tamam. ويغلظ اللعان بزمانها وبعد عصر الجمعة فيؤخر أي بالتأخير اللعان إليها بال عصر الجمعة إن لم يكن طلب أكيد. أكيد. طلبك تأكيد لتنبأ أبي تأخير. فإن كان قد طلبا أكيد فبعد عصر أي يوم. اشتي عصر هانكي روجي ببرا. عصر أي يوم كان. لأن اليمين الفاجرة بعد العصر أغلظ عقوبة. عقاب وضع جرام. كما لحديث الصحيحين بالوعيد الشديد في ذلك بشتي عصر. وبعد عصر الجمعة أشد daha غلظة. كما لأنه ساعة الإجابة فيها عند بعضهم إجابة بسعة بشي عصر. وما أبو ميرك وجدي يدعواني في الخامسة جرى بنجارة ميرك غازي دكا باللعن بلعنة وي ميري با وجنك جي غازي دكا بالغضب بغضب بير ميري. ومكان يغلظ بزمان ومكان. وهو مكان أشرف بلدي أي بلد اللعان. إنجا فبمكة بين الركن والمقام، ركن الأسود حجر الأسود المقام أبو يعني ده الشهر ده أنجي مشرف بالحطيب سيدا ده الشهر ده أنجي مشرف كدري به ده الشهر ده أنجي مشرف كدري به الودري بله يعني زبون خدي جو بلا يبدوانا عين عين. وقيل في الحجر، الحجر حضرة إسماعيل عليه السلام. نعم. والمدينة فبمكة بالبيرة والمدينة عند المنبر وجنب منبر رسول الأكرم صلى الله عليه وسلم. نعم. وبيت المقدس عند الصخرة جنب صخرة المبارك. بله. صخرة المبارك زاني چیه نیست؟ بله بله. کلم. صخرة المبارك ایک پیامبر لینگی خدانی سری و معراج كتاب معراج معراج الشربية. بله بله. كبر الهواء يا كبير الهواء. بله بله. أما مثلا نظام كلام كذا. عند صخرة. من. وغير غير معصية عند منبر الجامعي منبر جامعي. يعني مثلا كو. وهل يسعداني منبر مدينتي أو هل سن منبر مديني وغير غير مديني ثلاثة أوجه. أحدهما أحدها يجمع السيوجة وصححه البغوي نعم أو هرب. ثم لأن النبي صلى الله عليه وسلم لعن بين العجلان وامرأته لعنتنا ظن تشكرية على المنبر سر منبره رواه البيهقي. لكن ضعفه وتضعيف. والثاني لا ناقص لأن السعودة لا يليق بحال ما بحال ميركوجن. والثالث إن كثر القوم سعيدا ليروه مجمع قوم بي وإلا بله. بس أظنهم تزاني. هذا. أو جي سكنية ولا؟ شو أما ها؟ وإذا جي سكنية. وتلاين حائض بباب المسجد جاي. أو يجي ويجي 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 بخوينا. أو براجوي أو كده ليه؟ وزميا في بيعتنا بخوني كده يعني. بله تمام تمام أظنهم.